For God is good. Ngoba uNkulunkulu muhle. God is good. All the time. I just want to acknowledge God's presence in your lives. Ngifuna ukwazisa ubukhona bakaNkulunkulu obusempilweni zenu. And I know and understand Ngiyazi futhi ngiyaqonda that His grace ukuthi umusa wakhe is so much full that no one can tell you otherwise. Ugcwele kangangokuba akekho umuntu ongakuphikisa. And I know that you are about to do things that are out of the ordinary. Ngiyazi futhi ukuthi nizokwenza izinto ezingajwayelekile. And I'm happy that it is you who's going to do those. Ngiyathokoza ukuthi uwe ozobe ukwenza lokho. If you are our guest, our visitor, Uma ngabe uyisivakashi sethu, please note that to me cela wazi ukuthi kimi and the members of this kanye house, namalunga the akulomndeni, children of this house, abantwana baleli you khaya, are the most important person right wena now. ungumuntu obalulekile So thank you njengamanje. so much for taking time to be with us. We truly love and appreciate you. I'm not sure if I can borrow you guys this. Siyakuthanda. We Futhi truly love and siyabonga. Appreciate and we're happy that you are one of us. And Futhi siyathokoza ukuthi ungomunye wethu. please note that for today only, Namhlanje nje kuphela I will not treat you as a visitor. Treat you as one of our own ngivumela ukuthi ngikuphathe njengomunye wethu so that you won't just feel at home, ukuze ungeke uzuzizwe nje usekhaya but you will be at home. kodwa uzoba And I ask sekhaya. that you take that posture yourself in your hearts and in your minds Ngiyacela ukuthi nawe lowo mumo uthathe ngengqondo nangenhliziyo yakho and be at home so ube that sekhaya you can receive the word, the bread, ukuze the ukwazi wine, ukwamukela izwi, isinkwa kanye and all the newayini things that the Lord has for you. nakho konke uNkulunkulu akubekele And so kona that when we partake, we are partaking together. ukuze mangabe sidla sisonke. I know that we are prepared for the half night of worship and prayer. Ngiyazi ukuthi silungisela ubusuku obuhalf la bese I know besikhuleka that khona, some of us sidumisa. wish tomorrow was a Friday. Ngiyazi abanye bafisa ngazathi kusasa nje lokho okusayo kungaba I'm nguLwesihlanu. well aware of that. Ngiyakwazi lokho. And part of the reason we are sticking around the topic on His presence, the presence of God, Isizathu la sigcila khona kubukhona bakaNkulunkulu is so that when we get to that level ukuze uma ngabe sesifika kulelo zinga and things begin to happen in your atmosphere and bese in your izinto life, ziyaqala zenzeka empilweni yakho nasesimeni that sempilo you yakho understand them uzokwazi ukuthi uyiqonde and that you position yourself bese uyibeke endaweni efanele so that when you get there, ukuze mawufinyelela there's lapho no one who can keep you. Akekho umuntu There are ongakufika. Songs that were written by our forefathers Kunamaculo aculwa ngokhokho bethu in the spirit, forefathers in gospel, kanye which when we were born, we found them being sung by those who were before uma us. ngabe thina sizalwa sathola eculwa yilaba abaphambi And kwethu. some of the mistakes that we did was Elinye lamaphutha esalenza we thina added to them. ukuthi sanezela And as a kuwona. result, some of these songs lost the meaning. Amanye alowo maculo And alahlekelwa to some of incazelo them, yawo. we added so that we could dance. Amanye wabo sanezela And so ukuze we sokwazi started ukudansa. dancing to the wrong tune. Saqala sadansela isiginci ekungesona. In Zulu, we call when someone is dancing to a wrong tune or wrong rhythm. Le ngesiZulu In Zulu, we say uyabhimba. We are saying they are Because off tune. ukubhimba in Zulu is not only about your utterance from your voice. Ngoba ukubhimba in isiZulu is not just the It can utterance be in your missing a voice. step while you are dancing. Kungaba njengomuntu okubhimbayo mayedansa. There will be a song like Ngingene endumisweni ngingene endumi. I'm not going to sing this latter added part. Angeke ngikucule lokho okusekugcineni okwanezelwa. But when you get to understand someone writing, Kodwa composing this part, mawuqonda umuntu ebhala ehlanganisa le ndawo I'm entering ukuthi ngiyangena into a place of worship. Endaweni yendumiso. No, he's not saying, "Let me sing worship." Akasho ukuthi othi ngicula In other words, indumiso. The writer already understood Ngamanye amazwi lo wayebhala that worship is wayeseqonda already in motion. ukuthi indumiso isikhona vele. He's not bringing his worship. Akalethi indumiso He finds yakhe. The worship that is already active. Uthola indumiso esivele And isebenza he says, ikhona. "I'm jumping Uthi in. nami ngiyangena I'm not kuyo. composing my song, Angibhali iculo but I'm lami. Singing and singing along the Kodwa songs that are ngiyabona already kuyaculwa being ngicula sung in ngamaculo the spirit." aseculwa vele. And he says, "Let me not just sing. Uthi angizukucula I nje want to kuphela. Be in Kodwa worship." ngifuna ukuba phakathi kwindumiso. We added our things thereafter Thina sanezela izinto And zethu so we ngemva started kwalokho. dancing Saqala and so sadansa. missed what exactly was the revelation Sase behind the song. salahlekelwa isambulo esasona esabhalisa leli culo. There's a difference between someone who's singing worship Kunomehluko phakathi komuntu ocula than indumiso someone who is in worship. nomuntu okwindumiso. Because the one who is in worship, Ngoba lo muntu okwindumiso even the entire body ngisho nomzimba is wonke consumed in that fire. Uyagwinyeka ulowo So mlilo. when you get out, Ngakho kuma ngabe you uphuma know that you've lost your form. Uyazi ukuthi Because ulahlekelwe when you were ubuwena. burned, you were burned to ashes. Ngoba ngasikhathi usha And washa the ashes wangqongqa. without that worship Ngakho kumlotha ngaphandle are kwendumiso formless, azinamumo, shapeless. You have no color because awunambala you are in the ashes form. Ngoba wena So uye that's why when you umlotha. Need to move from that place called presence, Ingakho mawusuka kule ndawo you ebizwa take the ngobukhona worship bakhe along with you to uthatha everywhere you go. indumiso kuyo yonke indawo la uya khona. So noma ungena So even when you enter, awuyishiyanga you enkonzweni did not leave it in the church ngoba wena building, ungene wayithatha waba ingxenye yayo. Because you entered and you became a part Wathi of it. uyayithatha kwaba yiyo ethatha wena. And by the time you were taking it, actually, in fact, it was it that took Wazibona you. Wena kusha konke ubuwena. And you saw yourself anew. Yazi uma usungene lapha sekho nesidingo sokuthi ngihlanze emoyeni The wami. minute you are in there, you don't Ngoba even have to konke say, "Purify my bekungahlanzekile soul." kushiswe ngamalangabi. Because every impurity is burnt by the fire. So I ministered last Sunday on life outside the presence. Ngakho-ke ngikhulumile kuleli viki elidlule Or ngifundisa living outside ngekuphila the ngaphandle presence. kobukhona bakhe noma ukuphila ngaphandle kobukhona bakhe. With the influence coming from Ngomthelela oqhamuka the teaching on the anointing kwizifundiso zogcobo. And I did not say anointings, I said anointing. Angishongo ukuthi amagcobo. But I then helped some of us to understand that there are different dimensions and levels. Kodwa abanye bethu bayazi ukuthi kunamazinga ahlukile. And even though I was compelled to shoot to the presence, Nanoma bengiphoqelekile ukuthi ngivele ngihambe siyokhuluma I ngobukhona also bakhe. Learned while praying on the matters of the presence Ngifundile ngasikhathi ngikhuleka that, ngendaba even zobukhona bakhe. that there are also different levels of the presence. Ukuthi kunamazinga ahlukile kokuba sebukhoneni bakhe. For God is omnipresent. Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu okhona He's yonke everywhere indawo. at once. Uyonke indawo ngesikhathi esisodwa. But there is a difference between the omnipresence, Kunomehluko phakathi koNkulunkulu okhona yonke the omnipresence indawo. Of God uNkulunkulu oyonke indawo ngesikhathi versus the esisodwa. Manifestation of His presence NoNkulunkulu ozivezayo ubukhona bakhe. And the revealed presence of Kanye God. Nobukhona bakhe obambuliwe. Because God can manifest Himself, Ngoba uNkulunkulu engakwazi ukuthi ayiveze. But not revealing Himself to you, or you are not ready to see His revealed. Engazambuli kuwena noma wena ungalungele ukubona See, yena ambuliwe. when you read in Exodus 33, the Uma story ngabe of ufunda Moses, ku-Exodus chapter 33 ufunda I indaba know that we read kaMose. somewhere between 13, 14, 15, and you can read all the way to the last verse. Ungafu sinyazi ukuthi sifunde from 13 14 ungaqhubeka ufunde uziyogcina When Moses, when God has promised Moses, uNkulunkulu mangabe ethembisile has uMose said, "Look, okay, my presence will go with you." Ethi ubukhona bami buzohamba nawe. Because when you read from verses 1 to verse 4 Ngoba of uma ufunda Exodus ku-verse 33, 1 verse kuya ku-verse 4 God said, "No, ku-verse you guys, chapter I've 33, heard enough of you. Go and possess. Uthi uNkulunkulu senginizwile Possess. nganele hambani Go is niyophanga yours. niyothatha. I'm going to even give you the entourage. The angel will travel Ngizoninika with ngisho you. nengelosi But ezizoniphelezela my presence will not." kodwa ubukhona bami ngeke. And understanding the power in the presence, Beqonda amandla Moses says, asebukhoneni "No, bakhe. if your presence is not going with us, uMose wathi uma ngabe ubukhona bakho do bungahambi not let nathi us move from this place ungalingi ususe kule because your ndawo presence is ngoba here." ubukhona bakho bulana. And he says, oh, okay, in his prayer, he says, while everyone is wailing and crying outside, Emkhulekweni Moses wakhe abantu prays, besakhala, uMose interceding uyakhuleka for uyabakhulekela millions ekhulekela of them. izigidi And zabantu. he prays and until God changes his mind and says, okay, my presence will go with you. Uyakhuleka uNkulunkulu aze ushintshe umqondo athi ubukhona bami ke And when buzohamba God says, my nani. presence will go with you, uNkulunkulu ngasikhathi ethi ubukhona bami and he says, verse buzonilandela. 18, then he says, then show me your glory. Kuverse 18 wase wathi ngitshengiseke inkazimulo The yakho. presence that is there Ngoba ubukhona baNkulunkulu and his obulapho manifestation called kanye glory nokuvela kwakhe are okubizwa two ngokuthi different inkazimulo dimensions. izinga amabili ahlukile lawa. Moses is asking for the revealed. uMose ufuna Glory. ukwambula And God says, kwenkazimulo. no one sees my revealed glory. Read this. uNkulunkulu uthi akekho ozobona inkazimulo yami eyambuliwe ufundisise kahle. Let me not rush now. Othi ngingaphuthumi Can you read from manje. this verse 18? Asifunde kuverse 18 Read, can we kaExodus read chapter from this verse 33. 18? Because I can see myself, I've lost control. uMose wathi ngiyakuncenga ake ungibonise inkazimulo yakho. USimakade wathi ngiyakudlulisa phambi kwakho bonke ubuhle bami ngimemeze phambi kwakhe igama likaSimakade. Yes. Ngibe nomusa kulowo engithanda ukuba nomusa kuye nesihe kulowo engithanda ukuba nesihe kuye. Wathi awunakububona ubuso bami. Bamba ke le ndawana, repeat again, verse 20. Wathi awunakukububona ubuso bami ngokuba akekho umuntu ongangibona qede Manje aphile. inkinga ngale ndawana Now the issue with this part, uthi awunakububona ubuso he says bami. that you cannot see my Ngoba face. akekho okhona othi uma ngabe sebonile ubuso For bami no man, after having seen me, akwazi ukuqhubeka aphile enyameni. continues to live in the flesh. Please notice my interpretation so you Cele understand. ubheka kahle indlela engihumushe ngayo ukuze You uqonde. cannot see my face Angeke ukwazi ukubona ubuso bami in this format ngale ndlela and continue living bese uyaqhubeka with the uyaphila people who are at this dimension. ngabantu abakuleli He zinga. gives us an example. Usipha He isibonelo. says, I'll show you, I will only manifest Uthi ngizovela nje and in the manifestation, not revealing. Ekuveleni kwami And when you see my ngingambuli. back, Mangabe ubona and verse imuva chapter lami. 34, Uchapter 34 athi after Moses has just seen the back emva kokuba uMose ebona of the many things ingemuva that happened, I lezinto always eziningi note this too. ezenzeka ngihlezi ngikunaka One, lokhu ukuthi Moses can okokuqala, see eternity past uMose uyakwazi ukubona and see izingaphakade eternity future. langemuva futhi Because he just nezokwenzeka was ngaphambilini in the manifest presence. Ngoba yena wayesebukhoneni bakhe So uNkulunkulu he writes eyivezile. about the things that happened even before creation. Ngakho-ke uloba ngezinto He says, ezenzeka "In the kungakadalwa beginning ngisho was ngomhlaba." Elohim. Ngoba uthi ekuqaleni kwakukhona And he u-Elohim. even tells them later Aqhubeka that abatshele a futhi prophet like me or even greater than uthi I will umprofethi come up. ofana nami futhi nongedlulayo mina uyokuvela. The second thing I always note Okwesibili futhi is engikuqaphayo that the level of glory, ukuthi izinga excuse me, lenkazimulo that he manifests or lokhu sees akuvezayo akubonayo is so much so that no one in the natural form kukhulu kangangoba akekho umuntu can behold owendalo Moses ongakwazi ukubuka and ngisho remain uMose normal. bese ayahlala efana nasekuqaleni. And Paul explains it later in 2 Corinthians chapter 3, 18. He says, Uphoso uPaul uyaqhubeka achaze We ku 2 Corinthians behold chapter as in 3 the verse mirror. 18 athi thina siyabuka njengasesibukweni the word, izwi and we are transformed into the same image as bese the word. siyaguqulwa sifaniswe nalesithombe esifanalo esilibona ezweni. Hayi, cishe wayiluza. Cishe wayiluza esiZulwini. Uthi He says sibuka njengomuntu ebuka isibuko. we are looking as if we Sibuka are beholding in a izwi. mirror, looking at Ebese the lento word. esiyibukayo And whatever izwi. we are beholding, Thina which is the siguqulwe word, sifane nayo. we are transformed and we Ngamanye look amazwi, like emva it. In other words, after the uma word, siyibone njengalokho liyikho, when we look and we revealed, see the word revealed siphenduka as it sifane is, nezwi. we are transformed and we become like the word. Asihlehle sibuyele emuva. Let's go So back. uma uMoses ebona eternity past, When Moses sees the Kuthe eternity past, ekuqaleni he says in the kwakukhona beginning izwi, akithi? there was the word. Abesethi nomoya wawukhona, And he verse 2, says even the uhamba spirit phezu was there komkhathi. hovering in top of the waters. Abesethi into eyakhululwa uJehova And he says what God released phezu kwezimo on top of the situations yizwi. was the word. I know some missed me. Ngiyazi abanye abangizwanga kahle. And it goes on to say, therefore, in Genesis 2 verse 5, Liyaqhubeka lithi kuGenesis 2 verse 5. even though the creation was there, Nanoma indalo beyikhona. but because there was no man to till the Kodwa ground, ngenxa yokuthi wayengekho umuntu There's no one to azohlakula take care umhlaba. of. Akekho umuntu the ozoyinakekela. revealed substance, Lokho kwambuliwe. even the rains could not come. Kanye nemvula sikwazanga ukuthi inethe. In simple terms, it means Mafuphi nje the kuchaza creation ukuthi is fully finished, indalo yenziwe idaliwe but iphelele. nothing is manifest. Kodwa akukho okuvelayo. So that you cannot see it Ukuze wena does not ungakuboni. mean it doesn't exist. Ukuthi wena ukubona kuchaza ukuthi akukho. It's just your level of eyesight. Ukuthi izinga lendlela okubona ngayo. I remember touching on this part, saying when I ended and I said, Ngiyakhumbula ngigcina ngale ndaba lena ngithi not sure how many are aware that Adam was not anointed. Angazi bangaka abanakile ukuthi uAdam akazange agcotshwe. He did not need any anointing Wangadinge egcobo because he lived in the presence. ngoba yena wayehlala ebukhoneni bakaNkulunkulu. Now, no one can see my face. Ngakho ke akekho umuntu ongabona ubuso And bami live. aphile. But when you read in Genesis 3, verse 8, Kodwa 9, and mawufunda 10, kuGenesis 3 verse verse 8 8 9 and 10 specifically, kuverse then 8 it ngo says, then a man heard the sound. Lithi umuntu wezwa The other translation umsindo. said they heard Ezinye izihumusho the zithi footsteps. wezwa izigi When the man was hiding. Lo muntu ngasikhathi ecashile. Okay, let me bring it to a level of the flesh, Othi ngiyehlise so that kwizinga even those of lenyama us who are in the flesh ukuze can nalaba grasp this. abasenyameni bazokwazi ukuthi beqonde. You know, when you are playing with your child, the hide and seek, Uyabona uma udlala nengane umacashelana and she is hiding somewhere, yena ucashile endaweni thizeni and she hears your footsteps approaching the place where you're at. Uyazizwa izigi zakho usondela ngala acashe And she ngakhona starts giggling aqala hleke because even though you haven't seen her, nanoma but she ungakamboni knows that the footsteps kodwa uyazi ukuthi are lezi revealing izigi that you already can see where I'm zambula come ukuthi on. yena useyabona ukuthi ungakuphi. See, some of you, you have that smile Abanye which benu reveals the niyahleka joy of that okuveza moment. nje injabulo yalowo mzuzu. And it is that kind of environment. I'm taking it back to where it Kulolo belongs hlobo now, lwesimo where Adam hears the footsteps. la khona uAdam ezwa izigi. He is hiding. Ucashile. I'm not going to focus on the sin. Angeke ngigxile kakhulu I want to kwisono. focus on the footsteps Ngifuna ukugxila kwizigi and the revealed presence. kanye nobukhona baNkulunkulu obambuliwe. When God comes to a place where the aura of the man and wife uNkulunkulu uma efika endaweni la khona isimo so wesilisa nonkosikazi wakhe in Genesis 5, Genesis 5 verse 2, verse 2. Well, we can say, try on the New King James Version, but I always prefer the Amplified. But read verse 2, chapter 5, revealing their names. He created them male and female and blessed them and named them both Adam, man, at the time they were created. Ngiyacela uliphinde. He created them male and female and blessed them and named them both Adam and man, Adam, man, at the time they were created. Can you try read on the Amplified if you can? Read again. He created them male and female Yes. and blessed them and named them both Adam, man, at the time they were So created. now that you've been reminded, Njengoba senikhunjuziwe that God did not name Adam and Eve. Ukuthi uNkulunkulu akazange He ebethe said ngoAdam kanye Adam and noEva, Adam. Uthe nguAdam noAdam. Sizolidla izwi sizosifane naye. We are going to eat the word until we are like it. uEva imphumela yesono. Eve was the Futhi result of uEva sin. Akayithiwanga uJehova. And Eve was not named uEva by God. Bethane bebodwa ukuthi wena But he was the man who Wena gave her usesi this u-Adam. name, and you are no Nale longer gama elithi Adam. Adam Even the lichaza ukuthi name Adam umuntu. just means mankind. Okay. Ngiyahlehla nje kancane ngibuyele la kade ngivele ngikhona. I'm reversing and going back to where we Uma ngabe started. Ukubona ubuso bukaJehova When you see the face of God, kwakuzombulala uAdam. If it was going to kill Wayengeke Adam, eze kuAdam. he would have not gone. Just the word says he was walking Izwi lithi wayehamba and they could hear his footsteps bezwe izigi zakhe approaching. zisondela. They are not hiding because it is evil to see God. Abacashile ngoba Or because kubi it ukubona will kill them uNkulunkulu to see noma kuzobabulala the face. Ukubona ubuso bakhe. But they are hiding because of the Kodwa condition bacashe they are ngenxa in. yesimo abakusona. Now, did you know that in the Hebrew language, the word Ngabe uyazi presence ngesiHebheru leli igama elithi ubukhona is bakaNkulunkulu interpreted face. Lihumushwa njengokuthi ubuso bakhe. So God was not about to show them his back. uNkulunkulu wayengeke aze ababonise ingemuva lakhe. So that each time God wants to come to them, he Ukuze comes njalo in uNkulunkulu reverse. mayeza kubona uzozehlehlela. And by the way, the word Eden, Kahle kahle leli gama elithi when Eden shortened in interpretation, uma ngabe from the likhulunywa Adamic language, lifishaniswa it ngeinterpretation also means lesiHebheru the presence. Lichaza ukuthi ubukhona bakhe. Shortened. Uma ngabe nje silifushanisa. That's why when you study the term Eden, Ingakho uma ngabe ufunda leli gama elithi based Eden on Genesis 2, ulifunda verse ngokwa 9, Genesis chapter 2 that verse God 9 put them in the garden. Ukuthi uNkulunkulu wababeka ensimini. Please read. And out of the ground the Lord God made every tree You grow. Can start from verse 8. Can I read from Zulu? Can you read from Zulu, please? uSimakade uNkulunkulu watshala insimu yezithelo eEden ngasempumalanga wambeka khona umuntu ayembumbile. Repeat verse 8. uSimakade uNkulunkulu watshala insimu yezithelo eEden ngasempumalanga wambeka khona umuntu New King James ayembumbile. Version, please. The Lord planted a garden eastward in Eden, and there Eastward in Eden. Ngasempumalanga. I'm trying not to be clever about this because it needs the correct tempo. Ngizama ukuthi ngithole indlela engizoyibeka kahle. So God plants the garden. So the word Eden, uNkulunkulu utshala lensimi igama leli lithi it Eden also in that context, kule ndawo futhi lesifunda kuyo it also means for a short time. Liveza ukuthi nje isikhathi It also means isikhashana realm. Liphinde lithi atmosphere, indawo inkathi. Noma isimo noma inkathi. So once you understand that Eden was not a physical place but rather a spiritual realm, Mawusuqonda ukuthi Eden akusiyindawo ongayibona ngamehlo kodwa housed indawo his kamoya presence. Okwakunobukhona baNkulunkulu. So it's only until the man is sent out Ilapho from khona Eden. Umuntu esexoshiwe Eden. That's why I ended last week, where a man needs clothing. La ngigcine khona la umuntu khona edinga ukwembathiswa. And even for that clothing, oh, I wish there were evangelists in the house. Nalezo He still zingubo has to azigqokiswa kill and Kwakumele ukuthi the blood be abulale. spilled Bese igazi for a clothing lichithwe of mankind to manifest it. Ukuze kuphume into ezombathiswa ngayo umuntu. But I'm more interested in the life. outside from the presence for now. Nginake kakhulu ngempilo But esiyiphilayo somehow ngaphandle I'm kobukhona bakho. always drawn back inside Kodwa ngihlezi ngibuyiselwa phakathi. because I really wanted to discuss about the life, some examples. I love the way Paul puts it in 2 Corinthians chapter Ngiyayithanda 10. indlela umpostoli uPaul ayibeka ngayo ku2 And Corinthians I chapter love, I 10. mean, when you read verse 4 to 6 and verse Uma 10. ufunda uverse 4 to 6 And he no verse says, 10. these were examples. Uthi lokhu Now, I bekuyizibonelo. love looking at certain examples so that the picture may be complete and then Ngiyathanda ukubuka you izibukelo can jump ezithize in ukuze and become lesithombe one sisakhaya sizokwazi ukuthi sipheleliswe. with the presence. Sizobakwazi ukuthi sibe munye nobukhona bakhe. So the revealed presence Ubukhona bakhe lobo and the bambuliwe manifested kanye presence. nobukhona bakhe The lobo manifested presence buveziwe. can be felt. Ubukhona bakhe lokho obubonakalisiwe kuyakwazi ukuthi sikubuzwe. Umfundisi uMthunzi Namba wake wacula ngeminyaka yama 90s. Pastor Mthunzi Namba once sang in the What Lord 90s. I can feel. You remember the song? Your presence in this place. You remember the song? Lord I can feel your presence in this place. And he takes it further, he says he feels the anointing in the place. Uyaqhubeka And athi uzwa nogcobo phakathi because kule when you come ndawo. from the presence, Ngoba uma ngabe uphuma uqhamuka ebukhoneni bakhe you carry the anointing. uphatha That's why ngisho Adam, ugcobo. when he is sent out from the presence, Ingakho uAdam engabe exoshwa ebukhoneni bakhe. he carries the anointing or authority along because anointing Uhamba also nogcobo kanye nane because anointing also is authority. ngoba igcobo nalo liyi Lungamandla, luyigunya. Kunezinto ongeke uzuzenze lutho empilweni ungagcotshiwe There are things that you noma will not be able to do if Ngoba you are lezo not zinto anointed for zilinde them. ukuzithena pho wena ungubani. Because these things are waiting to ask you, who are you? Kunezinto empilweni There are things in life ezilinda ugcobo that wait for the ukuthi anointing bese ziyaphendula and then they noma respond zizikhulule or then release noma zizehlisele kuwe. or then submit. Ngiye ngenze isibonelo ngamadodana kaSkiva kwizenzo I 19. always make an example of the sons of Sceva Ukuthi in nakuba Acts chapter babelisho 19 igama likaJesu. that they were also speaking the Kodwa name of Jesus. Babengakaze bangene ebukhoneni. But they have futhi never entered bengakaze his bagcotshwa. presence and they have never been anointed. So ingakho ngisho nedemon lithi "Hayi, ngiyabazi labo That's bashoyo. why even the demon says, I know those who Paulo are speaking ngiyamazi. of. I know Paul Jesu ngiyamazi. and I know Jesus. Ungubani wena Who are you? ozositshela ukuthi senzeni? Who are you to tell us what to do? Hayi ngiyabona abanye sebecabanga ama colleagues wabo emsebenzini. Some are thinking about their colleagues at work. Uma uthi uzodlulisa imiyalezo bathi siyamazi umphathi. When we are about to relay a message, they say, We know the supervisor here. Who do you think you are to tell us that So I instruction? said that the last Adam needed anointing for this fact because Ngathi mina uAdam He was lo born son wayedinga of man. ugcobo ngenxa yokuthi yena wazalwa in eyindodana Matthew 1 yomuntu. verse 23, 22 to Matthew 1 verse 23, 23. it says his name shall be called Emmanuel. Lithi igama lakhe uyobizwa ngoEmmanuel. Now the secret is Imfihlo in that translation of the name Emmanuel. kule sihumusho sokuthi leli gama lika Emmanuel lichaza ukuthini. So he's interpreting the word from Isaiah. Ngakho ke yena uhumusha noma uchaza kahle izwi eliqhamuka kuIsaiah. So his name shall be called God. Igama lakhe liyobizwa Can ukuthi you imagine? uNkulunkulu unathi. Such a name. Uyacabanga ukuthi igama elinje Each time the name is called, njalo uma ngabe bebiza igama it lakho declares, liyamemezela reveals liyambula the condition or atmosphere. isimo noma inkathi. Just keep it on somewhere on G or A flat, somewhere there. Imagine each time you call, Uyacabanga A family njalo member. uma ngabe ubiza ilunga lomndeni wakho eh? Emmanuel, God with us. uthi Emmanuel uNkulunkulu Come nathi here. woza lana. Hey. Jesu. Pick it up to B flat. It's okay, sir. Whew. I'm trying to imagine an Ngizama atmosphere where ukucabanga nje isimo I have to call a family member. la kumele ngibize ilunga lomndeni wami. God with us. Ngithi uNkulunkulu nathi. And so these guys are singing, "Ngihamba noJesu ya nginakekela manje ngihlushwa yini." Imagine sengihamba noJesu. The only disappointment Into nje is that it is only ekuphoxayo a song, not a reality to you. ukuthi iculo kuwena akusile iqiniso. That's the only problem. Iyona nkinga esibhekene You can nayo. sing to sing it, Ukuthi uyalihlabelela but it's not your ukulihlabelela reality. kodwa akusile iqiniso lakho. So as long as it's a song, Uma njalo nje usahleli remains kumhlabeleli akubi namandla. Even your situations, Kanye nesimo sakho, even the anointing. Kanye nogcobo. Because as long as you don't understand Noma it, uma ngabe ungaliqondi. Therefore the anointing is still remains locked. Ngakho nogcobo lihleli Because what unlocks luvalelekile. the anointing Ngoba okulivulelayo is the understanding of the ugcobo things. ukuqonda kwezinto. And so you're dealing with a lot. Ngakho ubhekene nezinto Singaze eziningi. sikuculele sithi uyasinda umthwalo wakho. Yitshe. Uyalizwa nje leculo ukuthi kuze yakhathwe yitshe Nkosi yami. You can even hear that they are lamenting through this song, that they are saying this is as heavy as a stone. Ngoba siyanicela bazali ningasifake endaweni engafanele. Please, parents, don't place us in places that we don't want to be and saying that we're in church. Nize nidanse. Because we saw you as our parents even dancing, Dancing. dancing as though you are singing something good. Nidanse nishaye izandla. And you dance and clap along, Nidansele ukuthi umthwalo wenu uyasinda. Dancing that your load is very heavy. Angama kudala nisifake enkingeni. Hayi kulungile ngizondlula ematsheni. It's good, I will pass this of stones. Because the new priesthood, Ngoba lo priest obusha, just like the old priesthood, njengopristi lobo to be babukhona, activated requires anointing. Ukuze buvukuzelwe kudinga Whereas ugcobo. The original does not need anointing. Okahle kahle ugcobo lolo lwalukhona It's activated ekuqaleni by the presence. lalingadingi ugcobo kodwa lalidinga ukuvuswa ngubukhona bakaNkulunkulu. See, that's why when Jesus, is it Luke 6 or Luke 8? I'm trying to remember. Ingakho uJesu But I know it's also in Matthew 9. It says, when the King James Version has a better understanding of this. He says, when the woman with the issue of blood, lo wesifazane has wayenesinkinga received yomopho healing, uma ngabe he says, selaphekile "I felt the virtue." uthi I know that your ngizwe NKJVs will say amandla. power. Ngiyazi ukuthi amanye izihumusho zithi zona zizwe amandla. But he said, I felt the virtue leaving me." Uthi ngizwe Because the okuphumayo interpretation kimi. Ngoba uma ngabe of uhumusha kahle anointing to uchaza that lady ugcobo kulo wesifazane revealed to her what Jesus carried, kwambule kuyena lokhu uJesu or even what the ayephethe anointing had. Nalokhu ugcobo kwakunakho. So she did not come to touch Jesus. Yena akazange She ukuzothinta came to uJesu touch virtue. weza ukuzothinta amandla. The Bible says she said in herself, IBhayibheli lithi wathi yena "If only I ngaphakathi can just kuye touch the talith, the hymn." uma ngabe ngingathinta nje umphetho. Not for today, obviously, but Akusuka namhlanje lokhu kodwa it's not the age of the clothing. Akusiko lokho When kuwumphetho Jews okusekugcineni made their kwendwangu priesthood clothing, abamaJuda uma ngabe bethunga izinto zabo zabapristi there will be that hanging part that is more like, it's not just the cotton. That will hang on the edges. Kwakuba khona They lokho call it ongathi tassels. iy'ntambo ey'lengayo I abayibiza know the ama-tassels. Hebrew word for it This talit. So she said, if I can touch that, Ukuthi nje not uma just ngabe the edge of the ngingathinta clothing, lokho, hayi nje because the umphetho. talit Ngoba revealed the lemphetho form in the person who's dressed. Wawuveza uhlobo walomuntu lo wayeyigqokile. Oh, thank you, Prophet Nomkosi. Please borrow me. Musukukhombisa abantu abakho bodwa. Their clothing will have something like this. Iy'ngubo zabo zaziba nento ecishe ifane kanje. That's why he said to the Pharisees and Sadducees, Ingakho wathi kubaFarisi you even nabaSadusi, enlarge wathi niyazenza zize zibe the talit zinde, of your clothing. nandise Yet you are powerless. lemphetho yengubo zenu, kodwa ninamandla. It was in his rebuke. Lokho kwakukhuza kwakhe. Sizosithi umchilo mntanami. Umchilo, amen. He says, yours is enlarged Uthe yena imchilo yinde with no virtue. kodwa ayinako amandla. So the woman heard the testimonies Ngakho ke wesifazane wezwa and said, if I ubufakazi, can touch that talit. wathi uma ngabe ngingathinta lowo mchilo. So a number of us are now buying those wonderful Jewish scarves Iningi lethu siyayithenga Call lezi them ikhafu prayer zamaJuda shawls. bese siyibiza With no ngezembatho power. zakukhuleka, kodwa kuyengekho amandla. They have the talit, Banayo impela lowo mchilo, but you bought them from a shop and no one even. uyithenge esitoro, akekho nomuntu Because the problem with the obeka izandla. anointing is that it can also be transferred through the laying of hands. Ngoba inkinga yogcobo ukuthi liyakwazi ukuthi lidluliselwe komunye Now ngokubekwa that's 1 Timothy kwezandla. chapter 4 verse Ku 14. 1 Timothy Do chapter not 4 verse neglect the 14 anointing which was given ukuthi you through the ungashayi laying on of indiva hands. lolo gcobo lolo lanikezelwa wena ngasikhathi ubekwa izandla. So that's another problem with the Enye inkinga leyo ngogcobo. Sometimes you'll think you are still serving when someone just touches your shoulder, your Ngesinye head. isikhathi ungayitshela ukuthi And you are not usakhonza aware ngokhona that umuntu you've been okuthintile izandla noma imparted. amihlombe lakho unganakile ukuthi usowusulelwe. So Adam spent so much time in the presence that when U-Adamu even wachitha isikhathi esiningi he was ebukhoneni chased bakhe from the presence, la kukuthi nakhathi exoshwe he ebukhoneni took some bakhe along with him. wahamba nakho And even kunye the clothing that came from the God, kanye naney'ngubo he lezi embraced ezazivela that even more, kuNkulunkulu, that when you wayithatha study wayisebenzisa. history, Uma ngabe reveals that ufunda when he died, he ngomlando, gave his clothing to Shem, kuveza ukuthi and uma Shem ngabe gave edlule it to his emhlabeni son, wayinikeza le and mpahla, it went wayinikeza on uShemu, all the way uShemu until the wayinikeza days of indodana Noah. yakhe, kwadluleka wadlulisela kwaze kwafika Because kuNowa. he knew they were not born from the presence, Ngoba wayazi but ukuthi the clothing abazalile ebukhoneni carried wakhe, kodwa iy'mpahla zazinobukhona bakho banele. See, the good thing about Into enhle. How many are aware? Maybe let me. How many are aware that Bangaki abanakayo noma abaziyo Moses ukuthi was uMose not anointed, wayengagcotshiwe, yet he carried too much anointing kodwa yena wayenogcobo oluningi because he spent time in the presence. ngoba wachitha isikhathi In the ebukhoneni presence, bakhe. you don't need any laying. Ebukhoneni bakhe awudingi nozokubeka isandla. Yo. When Numbers chapter 12, when you kuNumeri can, for those 12. taking notes from verse 1 to verse Kulaba 10, ababhalayo kuverse 1 kuya kuverse 10. When Miriam and Aaron are gossiping about Moses, uMiriam kanye noAaron bangabe behleba remember, ngoMose, back in Exodus uyakhumbula 28, ukuthi God has ku-Exodus chapter instructed 28, Moses to create or to cook the anointing oil uNkulunkulu and utshela in uMose such a ukuthi way alenze kanjani that the lolu oil gcobo will lolo carry lokugcoba power. abantu, ngakuthi ngendlela yokuthi lolu He anoints- lo mafutha izophatha amandla. Aaron was not anointed by God, but was anointed by Moses as per U-Aaron instruction akagcotshwanga from God. nguNkulunkulu, kodwa wagcotshwa nguMose ngoba wathola umlayelo owawuvela kuNkulunkulu. Are you saying umfundisi wakho can anoint you Ngabe uthi and you your remain pastor anointed? can? Yes. Bese uyaqhubeka uyagcotshwa, yebo. And you can travel places with that anointing. Ungahamba Its iy'ndawo only nalolo disadvantage gcobo. is from time to time you need to go back. Inkinga isekutheni yona komele ulububuyele emuva. In fact, the entire Old Testament is about that. Kahle kahle iTestament lonke lekudala liveza It's about lokho. when you read the story of 1 Samuel chapter 1, Ma chapter ufunda 2, indaba ka-1 Samuel chapter 1 and chapter 2. During the birth of Samuel, when La kukhona kuzalwa khona when uSamuel. Elkanah would bring his wives La u-Elkhana and children wayehamba namakhosikazi to the akhe nabantwana temple, bakhe because beye that's where the ethempelini. presence was, Ngoba ilapho ubukhona to baNkulunkulu recollect the babukhona. things of God and Ukuze bekwazi ukuthi bephinde bexhumane So they can nezinto live. zaNkulunkulu ukuze bephile. It needed revival or Njalo renewal, kwakudinga ukuvuselelwa recharge. nokuvuselelwa. But I'm saying Moses was not anointed by any Ngithi man. uMose There's no akagcotshwanga record of umuntu. Moses being anointed. Ayikho indawo la But kubhalwe there's khona ukuthi records uMose of wagcotshwa. Moses in the presence. Kodwa kubhaliwe ukuthi uMose wayehlala And ebukhoneni so in chapter 12 bakaNkulunkulu. of Numbers, they are gossiping. Ngake kuNumeri chapter 12 bayahleba I always ngaye. call it holy gossip. Angithi abazalwane Ngihlezi ngithi bayenza le le. nhlebo nje noNkulunkulu. Ah, besikhuluma nje ngobaba nomama besingasho kabi. No, we were just speaking about my mother and father. We were not speaking ill. Holy gossip. Lobo ke ukuhlebe sothi kungcwele. Ukuhleba okungcwele. Ayitemelisha. That's a new term. And from verse 3, God hears them and he calls them. Kuverse 3 uNkulunkulu I love this uyabezwa part when bese God yababiza. asks them, were you not afraid? uNkulunkulu uyababuza ukuthi beningasabi na? Aninawo amahloni To gossip about Moses. Nihlebe ngoMose. Here's the painful part. Nakho kubhlungu. There were two people who were gossiping, Bekunabantu ababili bebehlebe. but only one comes out sick. Kodwa uyedwa Close to kuphela death. phakathi kwabo ogulayo acishe efe nokufa. Miriam. uMiriam She's a prophetess, ungumprofetess but not anointed. kodwa ongagcotshiwe. You heard me well. You can prophesy. Ungaprofetha anointed. kodwa ungagcotshiwe. You can reach the level of prophesying. No anointing, no power. Yo, Pepe San Bantobami, I know that you also have to eat for yourselves and you also have to interpret and I can feel your pain. So when they come out of the presence, Uma ngabe bephume ebukhoneni bakhe. for the first time they taste what it's like to be in the presence. Okokuqala nje bayezwa ukuthi But because kunjani of ukuba sebukhoneni their bakhe. condition, Kodwa ngenxa yesimo sabo, Miriam is close to death. uMiriam ugcine seyibona la esesondele ekufeni. It's a form of sickness that Uhlobo lokugula when you lolu. come near another person, you'll Uma infect. ngabe usondele eduze So komunye umuntu she uyakwazi has to ukuthi be chased umthelele. out of the presence. Ngakho ke kumele axoshwe Of people. akhishe phakathi kwabantu. Even out from the cloud. Akhishwe ngisho ngaphansi kwefu. But Aaron, Kodwa uAaron there are certain things that the anointing will protect you from that will kunehlobo not be lezinto aware how ugcobo come. lizokuvikela kuzona unganakile ukuthi kanjani. Just because you are anointed Ngenxa yokuthi wena ugcotshiwe and you are in the presence. nanokuthi futhi wena I remember usebukhoneni when bakhe. made an example in the lockdown days when everyone was panicking about the Ngange ngenza COVID-19 ngenza isibonelo ngalesikhathi le that wonke would umuntu infect ngasikhathi and kune kill and- lockdown waye ubabesaba bethukile I ngasikhathi kune declared when I was at my COVID-19. home and I sent the message, one message I said, Ngamemezela ngisekhaya lami Not ngasikhathi one of ngithumela you umlayezo who's under this anointing, ngithi akekho anointing nomyedwa wenu ongaphansi kwalolo will be killed gcobo by COVID-19. ozodlula emhlabeni ngenxa ye-COVID-19. And not one. We did not Futhi lose a single akuzange man kwenzeke. to COVID. Akekho noyedwa Why owalahleka anointing? ngenxa ye-COVID. Declarations from anointing Ngenxa yokuthi lokhu ukukhuluma nokumemezela carry power. That's why when we kwabantu set up these abagcotshiwe prayer things, kunamandla. Ingakho we sibeka charge the place lokukhuleka. so much that Indawo you become so siyayivukuza ngale powerful ndlela that you ukuthi can nawe speak. uze ube namandla ngale ndlela And ukuthi your ungakwazi situation ukukhuluma. understands the power Nesimo because sakho you are standing siyaqonda in the amandla anointing. ngoba wena uma See, kugcobo. one of the reasons why we have to worship Oyodwa sezathu ukuthi indaba kumele is sidumise. because worship not only activates the Ukuthi atmosphere, the indumiso presence of anointing, Ayivukuzi but kuphela worship indawo brings you nanokukhona closer. It sets you to a place of bogcobo. submission. Kodwa kuyakusondeza A bukuyise place where you endaweni la acknowledge uzithoba that there's a khona. greater God than you. Endaweni la wazisa khona That's ukuthi why I unoNkulunkulu get so onamandla kunawe. distracted and disturbed when Ingakho we mina are worshiping ngiphazamiseka and there's someone who's just sitting uma down ngabe as if, thina as siyadumisa if kukhona nothing umuntu ohleli has happened. phansi engazathi akwenzeki lutho. And the very same, after the service, you Lo want to muntu come to me ofanayo and pray usefuna ukuza over kimi something, but you had efuna a ukuthi chance. ngimkhulekele okuthile You kodwa sat down benethuba. and you looked down to Wahlala God while phansi we were wambukela worshiping Him phansi because His uNkulunkulu thina presence was in the samdumisa house. ngenxa yokuthi ubukhona bakhe bebuphakathi endaweni. Activates intimacy Indumiso buvusa and lento yokuhlangana submission, humility. ngokusondelana When kanye you worship, nanokuyithoba. you acknowledge Uma ngabe udumisa that I am lesser uyazisa than you. ukuthi mina ngimncinyane kunawe. But the church Kodwa ibandla supposed to be the bride of the Lamb. kumele libe ngumakoti wewundlu. They are not interested in intimacy. Bona abafuni ukuba nobudlelwano obujulile. They behave like harlots. Bayiphathisa They want sex without Bafuna- intimacy. The problem with the harlots or those who inkinga ngalaba abadayisa are umzimba. serving, yes, thank you. The Amen. Problem with them is that they are not interested in love. Inkinga yabo ukuthi bona abafuni You bring uthando. money, Uletha you imali, get what you want, you go. uthole okufunayo bese uyahamba. They are not interested in any form of. See, Bona that's what the church has abafuni turned out to be. ubudlelwano obuthile. We Ilokhu want ibandla the things of esekuyilona. God. Sifuna The into problem zikaNkulunkulu. with Inkinga intimacy is that it requires face, ngobudlelwane ukuthi presence. budinga ubukhona bakhe ubuso bakhe. It requires face, presence. So, Bufuna ubuso bakhe ubukhona bakhe. so God says, "I will set up a distinction Uthi uNkulunkulu ngizowuhlukanisa between those who live in my presence phakathi kwalaba abahlala and those ebukhoneni who are bami not in my presence." nalaba abangekho And ebukhoneni so bami. while Jacob Ngakho and kuJakobe his descendants are in Egypt, right kanye from the nezizukulwane entrance of zakhe Egypt, zisafika nje lapha eGibhithe besangena nje because he was laid hands upon, ngenxa yokuthi imparted. yena wabekwa izandla khona okwasulelwa kuye. See, the blessing that was in Abraham, Isibusiso lesi sasiku-Abraham. Abraham imparted over to Isaac. And U-Abraham Isaac, wadlulisela ku-Isaka. we know by mistake, Genesis 27, that Siyazi ukuthi ngephutha kuGenesis chapter given to 27 Jacob. ukuthi sitholwa nguJakobe. And wherever Jacob goes, Njalo uma ngabe uJakobe because he is ehamba anointed, ngenxa yokuthi yena he ugcotshiwe carries the presence. Because uhamba you nokhona cannot bakhe. separate the anointing from the presence. Ngoba ngeke uze ukwazi ukuhlukanisa ugcobo kanye nobukhona bakaNkulunkulu. So when he gets to Egypt Uma ngabe efika eGibhithe and his son says, "Go to Goshen. That's where indodana you will yakhe live." ithi hamba uye eGoshen ila nizohlala khona. And God says, "I will show the Egyptians this difference." uNkulunkulu uthi ngizobonisa labantu baseGibhithe lo All the mehluko. pain and evil Bonke lobu buhlungu will not nokukhohlakala manifest angeke kuvele in Goshen. kuvele le eGoshen. Look, of all these, the few that always disturb me. Kuko konke lokho kumbalwa It says, nje "Then there was darkness okungiphazamisayo over the whole ukuthi land, kwase kwaba except in nobumnyama Goshen." kwizwe lonke ngaphandle here's the problem. kwaseGoshen. Nayo ke inkinga. When you are in the dark, Uma ngabe you usebumnyameni can tell that there is a place where there is light. uyabona ukuthi khona lapha la kude kukhanya khona. It says it was so dark that Uthi kwakumnyama ngalendlela you could not see yourself, wawungakwazi ukuyibona wena but you could see the light. kodwa wawubona ukukhanya. And that these people whom we detest, Ukuthi labantu laba esingabafuni they are in the light. bona basekukhanyeni. Well, we can talk about some of the things that some of you are afraid of. Singakhuluma ngezinye izinto abanye bena Things like niyisabayo. frogs. Izinto ezifana namaxoxo. Imagine a frog on top of your table. Uyacabanga ixoxo It says it liphekwe was in etafula their lakho. beds. Lithi lalikhona Imagine ngisho it's naphezu time to sleep. kombhede uyacabanga usuthi You uyolala. first have to deal with the frogs. Kumele uqale ususe lamaxoxo. When you get off bed, Uthi mawudilika you have to deal embhedeni with frogs. kumele ubhekane namaxoxo egcwele phansi. I can see some of you can see where I am Ngiyabona now. abanye abeni bayakubona lokho engikubonayo namanje. You're trying to cook. Uzama ukupheka Frogs jump into. kuvele kungena ixoxo phakathi. I'm happy that you are going with me. Ngiyathokoza ukuthi sihamba sonke. But for me, it's the same as the flies. Kodwa kumina kuyafana nezimpukane. I'm sure babengasayiphungi nakuyiphunga. I'm sure they weren't even removing it out of their face because there were so many of them. Ngasikhathi isandla sihamba sihamba And nesinye. by the minute you are removing that one, another one is coming. But those who were not in Goshen, Kodwa laba babengekho they eGoshen. went through all the hardship. Badlula kuzo bonke But those were ubunzima. in the presence. Kodwa laba bebesebukhoneni bakhe. Ngathi ukube kwakumanje. If it was nowadays, Ngiyacabanga babeyohamba becula bethi siyahamba hamba siyahamba siyahamba ekukhanyeni kwenkosi. Imagine uyacabanga, you can see they are in the dark. Uyababona ukuthi When on the basebumnyameni. other side Kodwa wena kwenye indawo uloku uyibamba siyahamba hamba siyahambe ku I'm sure they will feel offended. Ngiyacabanga ukuthi babezokhubeka ngalokho. You are even singing about we are marching, marching, we are marching. We are marching in the light of marching, we are marching, marching, marching. Now, of all these painful and Kuko konke lezi zinto one of the interesting ezibuhlungu. one also was Okunye kwabo the hail. Okwakubuhlungu kwakwamaqhwa. In Exodus 9, 24 to 26, it Exodus says, 9 verse 24 kuya so there was ku-26. Hail and fire Kwaba mingled with nesiqhotho hail. kanye nomlilo. Doesn't make sense. Akuwenza umqondo lokho. So there is hail. Ngakho ke kunesiqhotho. And some of the hail, Esinye salesi which has to siqhotho come cold, but okwakumele comes with fire. sibande kodwa sona size nomlilo. And they say it's so very heavy. Sithi sinamandla kangako. But there was nothing in Goshen. Kodwa akuzange kwenzeke lutho eGoshen. That's why I say, even the companies, Ingakho ngithi ngisho Where you nezinkampani are. La ukhona khona because you carry the presence, ngenxa yokuthi wena uhamba unobukhona they are bakhe preserved zona ziyavikeleka because you are there. Ngenxa yokuthi wena ukhona. And so on Friday last week, Ngakho ke ngolesihlanu kuleli viki some 9 days elidlule ago, and I received a call from one of our sons, and ngathola ucingo lalivela kowodwa And he amadodana says- ethu payments have not been released to me, and wathi I angikakakhokhelwa got so many people to pay, and I don't know because I submitted everything accordingly. Baningi abantu ekumele ngibakhokhela angazi kwenzakalani ngoba And Prophet kuningi izinto Nomkhosi ngizihambisile overhears ngendlela the efanelekile conversation. uProphet Nomkhosi And she esizwe says, she sisakhuluma declares, bese it eyasho athi cannot come near a faithful person. Wathi angeke kwazi ukusondela kumuntu I othembekile paid attention. She says, nganaka mina That ngathi one ngathi loya faithfully releases his tithes to ngokuthembeka God. njalo Never uhleze misses ekhululwe one okweshumi moment. lakhe It akagedi cannot nakanye happen. angeke kwazi ukuthi kwenzeke. Now I got more worried. Manje ngaleso sikhathi ngavele Meaning I ngakhathazeka got kakhulu completely out of faith. Okusho ukuthi kwamina Remember, ngaphelelwa worry is an opposite of faith. Nokhumbula ukuthi ukukhathazeka kumelene noma kuphambene nokukholwa. So I'm trying to pray. Ngizama ukukhuleka. There's no response. Ayikho impendulo. For 2 days, no response. Iy'nsuku ey'mbili ayikho impendulo. Because I'm worried. Ngenxa yokuthi mina sengikhathazekile. And he calls again. I said, "Call me after 48 hours." He calls, says nothing. I said, "Okay." Uyangifonela wangamtshela ukuthi angifonela after 88 48 hours wase wangiphinda to futhi switch. Wangifonela ngathi akukho. I've been praying from the flesh. I told him. I've been praying from the flesh. Ngamtshela ngathi mina bengikhuleka enyameni. Just give me this week. Cela unginikeze nje leli Let's see viki. what happens until Friday. Ngibona ukuthi kwenzakalani kuze kushaye So on Friday, he uLesihlanu. tells me, he sends a message. NgoLesihlanu ngithumela umlayezo. Apostle, stop praying, I'm Uthi sorted. Apostle, please stop praying. Sekulungile. Amen. Because there can't be a situation where Ngoba ngeke kwazi ukuthi kube nesimo lapho you wena and your unbelieving colleague or friend kanye nabawusebenza nabo abangakholwa noma abangani are bakho punished the same way. bajeziswa ngendlela efanayo. There can't be a situation where Ngeke your kwazi ukuba household, nesimo lakho nakhona ikhaya lakho a believer, wena your umzalwane household ikhaya lakho is ramped up in the same position as the household of an unbeliever. libhekane nenkinga efana ncamashini nenkinga ebhekane nayo umuntu ongakholwa. It can't be Ngeke your kwenzeke marriage ukuthi umshado wakho carries the same problems unenkinga as eyifanayo that one of an unbeliever. njengalaba I don't care whether abangakholwa. you are married to an unbeliever or Anginamsebenzi not. ukuthi ushade But nomuntu the okholayo problem noma is that you are angakholwanga. anointed. Inkinga ukuthi wena ugcotshiwe. Oh, ngingayisoli ngalento engizoyisho. Let me not regret what I'm about to say, Holy Spirit. Oh, Jesu, ngingayisoli. Let me not regret. There can't be a situation where Angeke kwazi ukuthi ube nesimo you are in a lapho relationship. ukuthi wena I can usebudlelwaneni. see he, she is an unbeliever. Ngiyambona ukuthi yena But loyo your akakholwa situation kodwa ends isimo exactly the sakho same as the previous siphela ngendlela relationship efanayo where the njengobudlelwane obufanayo nabantu abangakholwa. There's got to be changes, Kumele kube nomehluko nenguquko. a different manifestation. Uhlobo oluthile oluhlukile oluzovela. When God had called Miriam, Aaron, and Moses out, and uNkulunkulu mayebiza uAaron noMiriam noMose he says in from verse 6, he says, "If there's a prophet among you, uthi kuverse 6 uma ngabe kunomprofeti I phakathi reveal kwenu myself mina ngiyazembula in visions and dreams." kuyena And he ngebonakaliso says, verse 7, namaphupho. "Not so with my servant Moses." Kuverse 7 athi akunjalo Verse 8, ngenceku yami if you uMose. are able to read verse 8 for me, Kuverse 8 uthi what's the difference with Moses and the rest of the prophets? Yena ngikhuluma ngokusobala umlomo nomlomo. See, that's where the difference is. Repeat, say. Yena ngikhuluma ngokusobala umlomo nomlomo. He says, "Not so with my servant Moses. I reveal myself face to face." ngikhuluma naye ubuso nobuso. So this presence thing Ngakho ke lento yobukhona is the bakaNkulunkulu face. iwubuso bakhe. So when you are in the face, Uma ngabe usebusweni when you come baNkulunkulu, out, you come out uma ngabe uphuma The secret with in Daniel chapter 3, the secret with imfihlo ngoDaniel chapter 3 Shadrach, Meshach, Abednego, ngoShadrach no when they Meshach are set no-Abednego. on fire, Uma ngabe befakwe esiphandlweni the somlilo secret is imfihlo isekutheni the one whom they worship. yilo obabemdumisa. Let me offend some of you as I bring this to a close. Othi ngikhuba abanye benu nje sengiphetha Because I have a tendency of offending people with the truth. ngoba nginomkhuba wokukhuba abantu ngeqiniso. Their difference Umehluko wabo with the fire or trouble they were in ngomlilo noma lesimo And ababebhekane yours. nayo nawe is that you haven't made a decision which ukuthi side you wena belong. kwasenza isinqumo sokuthi wena owaluphi uhlanga. They say with their lips, Bathi bona ngemlomo yabo even if you put us in fire, nanoma usifake emlilweni we know that our God will save us. siyazi ukuthi Wait, uNkulunkulu wethu but even uyokusindisa if he doesn't save nanoma us, engasasindisanga let it be known kodwa that there were akwaziwe boys who ukuthi chose kunabafana godliness bakhetha over. uNkulunkulu. Their side was clear. Yona indawo ababeme kuyona Your side is yayicacile unclear. wena eyakho indawo Because there ayicacile are moments when trouble is too much. ngoba kunesikhathi la ubhekane Where khona you nenselela kakhulu consider the other side. la ovela ucabange The ukula reason kolunye your uhlangothi relative, friend, isizathu colleague abangani bakho can iy'hlobo come to you zakho and nasebenza recommend the nayo sangoma that you can bekwazi go to. ukuthi bekulayele It's because kwisangoma they that you can know go to that you haven't chosen fully ingoba the bayazi side ukuthi wena that you ukhethiwe belong to. ngokuphelelile ukuthi wena ungakoluphi uhlangothi. So when you receive a rebuke from God, Uma ngabe uthi uNkulunkulu ekukhuza, you are angry at me. Wena ucasukela mina. Why I said it? Ukuthi indaba mina ngikushilo. No, bengingasho kuwe, I bengisho was not kulaba speaking abanye. to you, but I was saying to the Wena others. umkhulu kakhulu ukuthi ngingasho You kuwe. are so mighty that I can even speak or address you. Sengingaze ngikuhlabelele nje, waze wamkhulu wena. Waze wamkhulu man. Yazi waze wamkhulu wena. Hey, uphakeme. Hey, uphakeme wena. Hey, uphakeme man. Hey, uphakeme wena. Hey, uphakeme man. Ngoba uma ngabe uzokhuzwa yizwi, Because hayi if you're umuntu, going to be rebuked by the word and not a person, uyakhona kukhuluma le ndoda you are manje, able to noma distinguish uMoya whether it's oNgcwele this man lokhulumayo. Who's speaking or it is the Holy Spirit speaking through him. Amen. Angeke sisabe ukukhuluma into ayisho kithi We will not be afraid to speak what he ngoba says to sisabe us ukuthi wena uzohamba ebandleni. Because we are afraid that you will leave the church. So they said even if it doesn't save us from fire. Bathi nanoma engasindisanga You kulomlilo. can see they were resolute. Uyabona ukuthi laba isinqumo nje base Even if it besenzile. doesn't save us, Nanoma kuthiwa let it be known akasindisi. Akwaziwe that there was a group that ukuthi kwaba chose khona iqembu labantu elakhetha. Hayi, mina ngizosave i-relationship yami phela uma unganga ngompostoli. I'm going to save my relationship because if I can keep up with the apostle, we can lose our father's children. Ngingayini nje ngaphandle kababa kaboy? What will I be without boys dead? Ngingayini inkosi? What will I be? Phela ubaba kaboy uyangibona uthinta ney'nwele zakho uyangibona ubaba Baba boy, you kaboy. can see you are even touching your hair. This is Uyangibona? boy's dad. Ubaba kaboy. You can see this clothing that I'm wearing, it's boy's father. Abese mayethi asiye kugobela wakhe ngingayi And mina. then when he says we will consult his Ngumpostoli sangoma, nje. will I not go just because the apostle said? Engabe bangakhi I abasala? wonder how many people who are going there, who he took to that place. Seniyothi noma senihlukene sewushadile. And when the time you guys Ngoba have ended the wakusa lapho relationship, ukhuzwa khona. and because you went to that Uthi place uphakathi where you were emshadweni told not to ukhumbule ubaba go to, kaBoy. and when you are married and you'll be thinking about boys dead. Sindisiwe ngapha. You are born again this side, Ubaba kaboy ngapha. and on this other hand, it's boys dead. Cha mina nje la ngishadele khona mabethi angivubele ngizovubela. But where I'm married in, when they tell me to put No, the sorghum angalili together, we'll uvubele. do it. I'm not saying do not do Ngithe it. mina inkinga umsamo My issue akusimvubelo. is the altar, it is not the sorghum. You said it correctly, sis. The problem starts when you knelt. Inkinga iqale la ngasikhathi uguqa. Because kneeling is a sign of surrender. Ngoba uguqa kuwuphawu It's a lokuthi sign of wena acknowledging uyazithoba. that there's something greater. Uphawu lokwazisa ukuthi That the one anointing that is in you ukuthi lolu gcobo is lesser than the lokungaphakathi power kwakho of that altar. linamandla Uyamsama. amancane on top of the power that is in that altar. Inkinga iqala lapho nje. The issue starts there. Ukuthi makuthiwe nansi siyayishisa impepho When they laphaya. say now we are burning the incense in that altar, Hey futhi nilunga kabi. You guys become so well Mangabe behaved. senisemsamo engafanele. When you are in the wrong altars Sewukhumula icathulo and you emnyango. Even take off your Wahleki mntanami. That's serious lento. Isibindi esingaka usundlala necansi The phansi. Audacity to even lay down the grass mat. Awuhlali ngalendlela ohlala ngayo. You don't sit the way that you Masingathi hlala kanje If we enkonzweni. can say sit like that in church, Ungaphatha inkwantshu manje. you will start having issues with your ankles at that very instant. Yeheni wena lokudamane welula ifasikoti lakho ke. And the minute you just Angisho leli special walithengela ukuya you are emsamo. busy sorting out your dress, the one that you brought to go to the altar. You don't wear it, but you wear it when you go to those altar. You're busy fixing it. Guess what you knelt to? Qagela ukuthi wena uholelwa kuyini. The helping, Ukusiza the preparing. There's nokulungiselela. nothing wrong with all those. Ayikho inkinga ngalokho. You are a bride in that family. Wena umakoti kulelo So khaya. serving is one thing. Ngakho kukhonza kuyenye into problem esibeke starts at eceleni. the altar. Inkinga iqala emsamo. Yabona hayi la kufundiseni ubona imihlolo eminingi. If you are a pastor, you get to witness Uma a lot ebona of ukuthi things. umyeni wakhe lo If this person can see that the ashade naye husband uyakholwa he married with is a believer, ngoba kuyala uselalelile ngoba inkinga yeserpent ayiphelanga lemuva. Because the issue of the serpent was not left behind. Phela inyoka ayimfunzanga. The serpent did not feed her. Yamtshela. Ah, it told her. Okuyiyona into eyamenza waguqula umqondo The yinto thing that caused her ayizwa. to change her mind is because of what she heard. Futhi inyoka ayikulindi ukuthi uphume And kwipresence. the serpent does not wait for you to Ebese leave the khathi present. izokutshela. And then it comes to whisper. Iza khona It uphakathi. comes while you are still in the Ingafika presence. siphakathi It can nendumiso. come while we are Ifike still having in ihlebele worship. lento efuna And then ukukutshela it yona. whispers whatever it wants to Inkinga whisper to you. nguwe oyinikeza The issue is that indlebe. you gave it that ear. Inkinga ukuthi usutshelweni. The issue is, what have you been told? Amanye amazwi In other words, angiliboni icala lapha ekuvubeleni. I don't see the issue in putting together the sorghum beer. Preparation. Angiliboni Ukulungiselela. icala. Angiyiboni inkinga ngalokho. Inkinga lapha mawusungena lapha. The issue is when you are going to that altar. Nanso ke la iqala khona. That's where the issue begins. Manje wena ucasula ukuthi ngithe. Now you are offended that I Waboshwa said unqiselwe impepho. that you went for Uyabuya la, people to burn uMoya incense oNgcwele on you. usethi angikwazi. And then when you come back here, the Holy Spirit says, Siyazi "I ngisho don't know you." nangey'nceku. We know even Ezithi with the singabona ukuthi servants amandla kaMoya that oNgcwele once they see that the kawaveli. power of the Holy Spirit is not Zihambe ziye emandleni manifesting, obumnyama. they go and seek out the power of Zibuye zithi darkness sizokhuleka. and come back to say that Yingakho they are uJesu ethi praying. kwabanye, That's why Jesus said to kuyofika some lolo of them, suku la ethi there will come a khona, time where he "Sukani says, la, "Depart anginazi." from me because I do not know Baningi you." abayothi, "Nkosi, Many will Nkosi, say, "Lord, besikhipha Lord, amadimoni ngegama we used to lakho." exorcise Athi demons using kwasekhipheni your lokho, name." And then he angikwazi. says that I do not Ngoba even nanikhipha know that ngamandla obumnyama. because you were exorcising those demons with the power of darkness. uJehova akabheke kulekelelwa. Jesus is not looking for you to Thina help him. siyazendlala nje phambi All kwakhe. we do is just to submit and lay Ebese ourselves amandla before him. akhe, And ngoba then ayabona his ukuthi power, sizendlele. because his powers, he can Ebese see that we have ehlala phezu laid kwethu. and submitted Sithi ourselves. He masisukuma then lapho, bestows sisukuma us with his nawo. power. And then Uma when we sithi rise siqala up, we rise with his ukukhuluma power. umlomo, sivula ngawo And lawo by the time we mandla. open Uma our sithi mouth, we siyangena, release singena without the nawo. power. Sithi And wherever we simo enter, we singavumi, enter with singene the nawo. power. Thank you, Jesus. Siphume lapho sithi sangena la kuthiwa ongene khona kaphumi saphuma la kuthiwa akuphunywa uyabona uma ngabe ungena kwindumiso unalokuqonda. You know, when you enter worship with this Uyakwazi understanding, ukubaluleka kokuvikela izinto ezikaJehova you know the ezifihlwe importance of ngaphakathi kwakho. protecting the things of God that have been hidden on the inside of you. Ngazi ngisakhula omami ababesindisiwe. I knew when we was growing up, the Abathi women who kwakuthiwa were noma born sekuthiwa again, bayovubela on the emsamo. time when they were Athi told them to ngalesikhathi go and be evubela, part of those ngalesikhathi ceremonies, esehluza, and on the ebethi time they ngegama are busy likaJesu. making that Kunoma beer, ubani they saying in the ozothinta name la. of Jesus, Kodwa whoever ngithi is going to touch ngegama here. elingaphezu But I'm kwamanye saying in the name that is amagama, above every kuzothinta other nje name, la. anyone who touches this. Bathi bayaqala bathi bayathinta And when the bona. time they start to touch, Ababoni sebethinta they izinto do not know that zaphezulu. now they are touching the things from the Bagcine heavenly. butshwala They besintu. ended up this being the traditional beer, akusebona. but it's no longer Sebahamba it. nezinto. And now it is accompanied with Baphuma something. abanye bathi bebuhlukile And obalapha people will say that Masibona the beer from there was bamufakeni. different. What did you put in it? Hayi mina ukuthi nje ngifike la. I'm just trying to protect. Ngowami lo mshado. I'm trying to protect. This is my Umphostoli marriage. uzobe ehlezi kahle The nomprofethi apostle will emzini be wakhe. in his home sitting well Angeke with her siye with her wife. We will not Ney'nkinga mind zizobe them ehlezi kahle because nawe. even the issues will be dwelling well and comfortable with you. Uba sathi uyafika And when you're trying to Nomnikelo come wakho. with your offering, ithi altar and the altar will say le altar ophuma kuyo, that lo the msamo altar that ophuma you are kuwo, coming from umelene nami. is standing against Inkinga yakho me. angikuboni uphenduka Now I repenting. cannot see you repenting, Noma ungawuletha even umnikelo. if you bring your offering. Inkinga awulethi ngemva kokuphenduka. The issue is not you are not bringing the Uletha ngoba offering ucabanga after ukuthi ngiyinyanga repentance. mina. You are bringing it because Uletha you ngoba think I'm ucabanga just ukuthi a ngiwudokotela traditional healer. ngizokunikeza You're nje. bringing it because Ebese you're thinking uyahamba I'm a doctor u-right. and I'll give Kanti you mina whatever la you want and ngihamba then you go ngenhliziyo. well. But Athi here I am Jeremiah going 17 according verse to 10, art. And ngokuba Jeremiah uJehova 17 uhlola says, because the Lord searches the alolonge heart umoya and tests nengqondo, where the mind and the ukuze anikeze spirit loyo to hand njengalokho. over to every man as according to their works. Says, I the Lord, I search the heart. Uthi mina uNkulunkulu ngiyayihlolisisa I inhliziyo, test the mind ngivivinya to nengqondo give every man yomuntu according ukuze ngikomelise wonke umuntu to the ways, ngangendlela zakhe, to your ways. ngendlela zakho. So you choose to come from the presence Ngakho ukukhetha ukubuya ebukhoneni bakhe and you go and serve other altars. bese uyahamba uyokhonza eminye imisamo. And you wonder why all hell is breaking loose on Bese you. uyazibuza ukuthi indaba konke kungahambi You are kahle. not an evil person. Awusumuntu omubi, You are not a bad person. awusumuntu omubi. You just got to make the choice. Ukuthi wena kumele wenze isinqumo And so repent if the choice was wrong before. bese uyaphenduka uma ngabe Then isinqumo you besingasihle so ngaphambilini. opened your heart. Ukuthi wena uvuleka to the things inhliziyo of the yakho, kingdom. uvulela inhliziyo yakho kwizinto Then the things of the zombuso, kingdom will ukuthi izinto recognize an zombuso open zizokwazi ukubona and say, inhliziyo "This one is evulekile ready for my bese lithi things." lona ulungele izinto zami. No wonder some of us are rotating the same. Ingakho abanye bethu So some of us, it's sizungeza, not even the mountain. abanye bethu akusingisho It's just intaba, one large rock. abanye itshe nje elikhulu. It's known that Kuyaziwa ukuthi ngo-July when every time unenkinga it's enje, July you have this certain issue. ngo-January unenkinga Every enje. January you have Kwabanye this issue. akusekhona ukuthi ababi To nayo some imali people it's ngoJanuary. not that they do not have Noma money in ingakhona kodwa January. inhlupheko Even if kaJanuary they have, zikubo. but the poverty or the troubles of January will be inflicted on them. Make the choice. Yenza isinqumo. The song is in Isaiah chapter 1 verse 18, U-Isaiah 19. chapter 1 verse 18 Says, though your sins uthi noma izono zenu are as, zibo, come let us reason together. wozani sizoxoxa indaba. And he's not, when he's calling you to his presence. Uma ngabe babiza ubabizele ebukhoneni bakhe. When he is calling you, he calls you to a presence. Uma ngabe kubiza ukubizele ebukhoneni bakhe. And he says through John in the book of Revelation, he says, Uthi ngoJohn He kuJohn says, ngencwadi come up yesambulo hither, come up uthi woza higher. phezulu. He is not just calling you to a regular, Akakubizi ordinary nje place. endaweni He is calling ejwayelekile you to a higher kodwa place ukubiza endaweni where his ephakeme presence is already la khona manifest. ubukhona bakhe sebuvelile. A kind of place that when you leave, Indawo uma ngabe You'll be like the uyishiya place. uzofana nayo. it has to stop that you keep praying for the same thing. Kumele kuyeke It's ukuthi not uloku because you lack ukhulekela into faith, eyodwa, hayi ngoba but it's unganakho because you are ukholo. mixing God's presence with other Kodwa things. ingenxa yokuthi wena uhlanganisa ubukhona baNkulunkulu Hayi, nezinye izinto. uNkulunkulu uyalekelela But abazalwane. God, you help. God Owakho needs wedwa to be loyikhandele helped. wona That's loyo. the only God which you have made him out of your own hands. Yilo wakho wedwa. That's your own God. Owami akadinge kulekelela. My God does not require any form of Wanele. help. He is enough. Ngisho nomusa wakhe wanele. Even His grace is sufficient. So we need to decide. Ngakho ke sidinga ukuthi sikhethe. Oh, know the words of Joshua, chapter Amazwi 24, verse kaJoshua, 15. Chapter 24 verse 15. If it were pleasant for you Uma ngabe kukuhle kinina to make the choice and you ukwenza choose isinqumo the gods of where you come from, bese the nikhetha Amorites and so onkulunkulu on. balani iphuma khona onkulunkulu bama-Amori. If you still want to serve the gods of your fathers, Uma ngabe unisafuna ukukhonza onkulunkulu bobaba whatever relation they're from, noma ngakuthiwa bavela kuliphi if it seems izwe. good to continue with them, go Uma ahead. ngabe kukuhle ukubakhonza But the qhubekani. time has come Kodwa isikhathi where those who sesifikile. choose God, they Kodwa come laba out clean abakhethile ukukhonza uNkulunkulu bephume Bashiye sobala ngemuva. and leave behind. and choose God. Bekhetha uNkulunkulu. Says if it seems good to Uthi makukuhle kini serve the gods of where you come from. ukukhonza uNkulunkulu balani qhamuka I love the khona. latter part. Ngithanda la Where it says, kuphela "But khona. I and Uthi my kepha house." mina nendlu yami We will serve the siya Lord. kumkhonza That is uSimakade. for a resolute person. Lokho ngumuntu osesenzile Sorted out, who's isinqumo not going back. onganqikazi akabuyele emuva. This thing of God making a choice to serve those who serve Him. Lento kaNkulunkulu owenza isinqumo Or this sokukhonza thing of the abamkhonzayo presence. noma lento yobukhona Choosing to serve bakaNkulunkulu those that are serving the presence. okhetha ukukhonza laba Just like abamkhonzayo your ubukhona hand bakhe washing the other hand. njengoba isandla sakho sigeza esinye isandla. We just need to make a choice. Kumele nje wenze isinqumo Whether you're okay down there in the mud ukuthi ulungile lapha phansi or in the mud or you're choosing to come up higher. I noma love the ukhetha King ukuya James endaweni version ephakeme. Ngiyayithanda of kwi-King this James Revelation Version 4 verse 1. ku-Revelations It 4 says, verse come up 1 hither, come up hither. uthi woza endaweni ephakeme. Because there are things that one day you look back Ngoba kunezinto ngelinye ilanga and uyobuka realize how far below your standard those were. ubone ukuthi lezo zinto zazingaphansi kangakanani kunezinga lakho. It's time to reason Isikhathi sokudingida so that when we get in the presence, ukuze mangabe sifike ebukhoneni bakhe whatever is left outside konke okusele ngaphandle does not bother you in the presence. akukuhluphe ebukhoneni Then you can bakaNkulunkulu. Enjoy all the benefits Sizokwazi ukuthi sithokozele that zonke are inzuzo found in His presence. etholakala ebukhoneni Let bakaJehova. us all stand. Asiphakameni sime ngenyawo. Ah, thank you, sir. Maybe before I pray and close while you are still standing. Mhlambe singakaqhubeki sikhuleke I'm not sure. sivale I sisamile. Just heard that Ubanele just had a certain vision or something that he saw while we were worshiping, Ngizwa ukuthi praying. uBanele just had a Please certain come, vision come quickly, sisa son. Prophet Nomkosi, please Dumisa. Help me with those. I'm sure there's a microphone somewhere. While we are still standing. And please note, I remember that earlier on with the announcements, the announcer said, "Please share the vision." It's not because we want to know your secrets. You can keep your visions. Asisho ngoba ukuthi But sinisitshela for imbono yenu ngoba order sifuna ukwazi purposes, indaba zenu kodwa lokhu senzela please don't ukuhleleka. tell a fellow member that you saw him in Ungahambi a vision. uyotshela omunye welunga lebandla ukuthi Because umbonile kumbono. Nizosilimazela amakholwa. Because you are going Ngoba to nalento hurt omtshela some of yona the believers. awukwazi nokuyichasisa Because ukuyichaza the ngendlela thing that you eyiyo. are told them, you cannot even interpret it and So tell them in kungcono the way that it sidlulise kulo is. ozokulekelela ukuyichachisa. That's why we're saying, please tell it to a person who is going to Ebese be able to ekubuyisela decipher kuwe. it and then tell Uma it back sikhona to isidingo you. sokumtshela If there's a need for you to sothi tell that mtshele. Kwesinye person, isikhathi we will say utshelwa tell ngoba them. Bekufanele just simkhulekele avikeleke kuleyo nto. Sometimes you are told because we had to pray Cabanga for this kusutshela person to be umuntu ukuthi umoya protected by engcwele wena this. uzofa And ngolwesihlanu. then now imagine telling a person that the Holy Spirit says you're going to die on Friday. Yes, you can take it over, Prophet. Yeah, as we were praying and worshiping, Sisakhuleka sidumisa, I saw the oil ngibona.